Dobar dan i dobrodošli. Sve vas pozdravljam i hvala vam. Najbolje da se predstavim i naslov ove zbirke Kako ti je ime i porijeklo. Pjesma je posvećena Srbinu Knežopoljcu, Srbima iz Knežpolja. Na sve si ti navikao, brate, na stotine vatara te peklo. Oko tebe nevolje se jate, tako ti je ime i porijeklo. Mećave te snježne zametale i mrazna te potapala voda. Muke su ti po licu brazdale kao hridi po koritu broda. Ti si onaj koga i kad slave, užarenu krunu na njeg meću, a u vijencu oko tvoje glave samo trnje, nema mjesta cvijeću. Šta je tu je, ništa se ne može. Ni u smrti nema ti spasenja. Oko tebe nevolje se množe i čekaju tvoj dan vaskrsenja. Na sve ti si navikao, brate, na stotinu vatara te peklo. Oko tebe nevolje se jate, tako ti je ime i porijeklo.